Haimena ze tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai railangbe, hebaikeu hezie kat tingkum 2025, sum mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. BSNL network peranchi ze wang dai ze naka BSNL gu 4G connectivity ze North Eastern State ge du kelo 783 ge kai nde lei ze kacheu de lei. Ndanai tingka ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne BSNL gu 4G network ze Bihar gene letpatbe tâtew gai lei. Zai tingtia BSNL ze Airtel benai Jio pat kai dadege nsin di de lei pelane, acheu leuse du Airtel benai Jio gu recharge mi nto gai dadege naka BSNL ze pelane nto tat dai di de lei ze kacheu de lei. Aipau kena ze BSNL gene recharge mi ze setna riagum ze hung de lei. Chipau ziegene tingtie Airtel benai Jio teime ramme ze du naka tei ta di ze BSNL tei dai kam de lei ze kacheu de lei. Naka North Eastern State kelo kecham cham 783 ge BSNL gu 4G connectivity deitau dibe ze Arunachal Pradesh, Nagaland zai Manipur ge lei ze kacheu lei. Zaine Zubeen Garg, Assam ge chaibe dedeu gene Raijor Dal gu chief, zaine Sivasagar gu MLA peu Akhil Gogoi ne Assam gu Governor Lakshman Prasad Acharya ze nzenai dam mai ge ngau kahedau de lei ze kacheu de lei. Zubeen Garg chaibe dedeu ge Central Bureau of Investigation, CBI me ne kemat ra hangge, zaine kelo ze Zubeen Garg chaibe lam ge kakezaume ramme leine ze nîm kam de ra hangge demand tew lei ze sa lei. Zai Akhil Gogoi ne CBI me ne inquiry tew ra hangge Assam gu Governor dage memorandum samrau lube ze du pei gai lei ze kacheu de lei. Chipau changge Guwahati ge ntau lu ze protest tew de lei. Akhil Gogoi ne sa ze Assam gu authorities me ne kelo ze Zubeen Garg chaibe lam ge justice pei mak lei dizai na aipau agitation protest tewbe ze DVB ze Assam lui tew gu lei ze sa lei. Zaine kebak, ziemmena ne kangkutbe kebak dage herare deitaube ze medau ge hênam bak dage du deitau dui mei. Aipaube ze kesang de lei. Ziemmename ne kangkutbe kebak dage herare deitaube ze hênam bak dage du deitau dui lei. Mizoram, Saipum kelo, Kolasib District, Assam ze hênam raitewbe bam hênam ge hênam bak chai ze tuâ dau lei ze kacheu de lei. Zai chi hênam bak chaibe ze ziemmename ne kangkutbe kebak dage heraret deitaube African Swine Fever, ASF, heraret ne lei ze official Mizoram State gu Animal Husbandry and Veterinary Department ne sa lei. Zai Mizoram ge aipau cases be ze namai lut gene railangbe mak lei ze kacheu de lei. Mizoram ge ASF heraret kebak dage deitau gap kai dadege tingkum 2021 kum kezingkeu ge namai lut ge hênam bak chai ze ASF heraret gene tuâ daube ze pakechumbe de lei ze kacheu de lei. Ndaigum ze hênam bak dage aipau ASF heraret ze ntat dau lu lau. Dezai na ASF heraret gene kebak ziemmena ne kangkutbe chai gai dadege hênam ge kedadau tew ze tuâ kaibe gene hênam bak dage du aipaube ASF heraret ze la ra hangge chang lei ze kacheu de lei. Mizoram State gu Veterinary Department ne sa ze. Zai nzenai damai tingchu ge Myanmar kedei ge getei peranchibe magnitude 4.7 wangbe gene Indiaram North Eastern State pebam kechamcham Manipur, Nagaland zaine Assam ge du deitau lei ze kacheu lei. Zai Myanmar kedei ge getei wangbe gene Manipur ge deitaube ze Myanmar kedeime je hênam raitewbe bam Ukhrul District ge lei ze sa lei. Zaine Nagaland ge deitaube Wokha, Dimapur, Mokokchung ge lei ze acheu, zaine Mizoram ge du Ngopa, zaine Champhai ge lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge Nagaland Police tewneime leine hangge na kalet kai ze lamui de lei, Constable GD post tabam kanrube 1176 zai aize reserve kau lei ze kacheu de lei, State Indigenous Nagame hangge runne kau lei ze. Ailet kaibe ze Director General of Police Rupin Sharma ne Kohima Police Headquarters gene nzenai dam mai ge rang ba gai lei. Zai aige apply tew ra hangge application ze online portal ge runne lu gu lei ze kacheu de lei. Wangrabe hebaikeu hezie 6, tingna ’nding ’nchat 12 yi dezaine let kai ze wang rabe kerukeu hezie sena hegî ’nchat kechum riak kechangbe let chang gu lei ze kacheu lei. Zai aipau ge apply tew ra hangge kechî ningching lam ze educational qualification ze backward tribe kelaksiame lungkahereube gene wangme â class 6 pass tew ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Kagene alia â class 8 pass tew ra hangge nang gu lei ze sa lei. Zai Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA me ne sa ze tingrui ’nchi mak leu zaine du wang rabe hebaikeu hezie kechum riak kechangbe Nagaland lui tingrui gu lei ze kacheu de lei. NSDMA me ne sa ze aipau ruage Kohima, Kiphire, Chümoukedima, Dimapur, Niuland zaine Tuensang District ge â tingrui ze rui ’nchi sang rui dau dui lei ze sa lei. Zaine Manipur Bir Tikendrajit International Airport, Imphal neilimbe desau bam ge flight neilimbe gene New Delhi tat ra kau mina hangna passengersme dagene nam ze kamtube kamneube meru ganja nîmpat de lei ze kacheu de lei. Chuna ting ge Indiaram ge mâ ’nting kesang di de lei, chipau ziegene mâ tewtew se du nam ze kamtube pesie hingdie makbe kamneube meru ramme za mi tebeitewbe ge ze pung mak ra de lei. Zai penai dagene kamneube meru ganja nîmpatbe ze plastic ne dum lu ze penai gu suitcase gene nîmpat lei ze kacheu de lei. Penai dagene policeme ne checking tewbe gene pelane kg ganja kamneube meru nîmpatbe ze 21 gram 420 lei ze kacheu de lei. Zai Tamil Nadu Chennai ge ’nzenai dam mai ge heki teleu tat ze bambe building bakeube gene mina hang sekuime chige tâtewme workersme ze dapchat ’ndi lei ze sa lei. Policeme ne sa ze report ge aisuna ziemmena chaipat ’ngkie ra hangge du numai rei lei ze sa lei. Kakleube patbe ze Ennore Thermal Power Station ge lei ze sa lei. Zaine kedeireige ketew kesak dei kedak langbe ze ’ndaikau countries lau United Nations Environment Programme's Food Waste Report tingkum 2024 gu chai sui ze kedeireige ketew kesak dei ’ngga langbe zaine dei kedak langbe ze countries 10 la lei ze kacheu de lei. Chipau ruge railangbe ge Chiname ne lei ze sa lei. Chiname ne tingkum ge ketew kesak dei kakedakbe ze 108.6 million ton lei ze kacheu de lei. Zaine chipau changge Indiame ne 78.1 million ton lei ze acheu, Pakistanme ne 30.7 million tons lei ze acheu, Nigeriame ne 24.7 million tons lei ze acheu, USme ne 24.7 million tons lei ze acheu. Zaine kedeireige kecham cham countries bambe ge ze Brazil, Egypt, Indonesia, Bangladesh zaine Mexicome du lei ze acheu de lei. Ketew kesak dei kedak langbe countries ramme ruge ze 10 pelane bambe ge. Zaine US gu President Donald Trump ne Israel menai Hamasme kakge hereitewbe ze deseibe tew ra hangge teleu gai de lei ze kacheu de lei. Hamasme je hezie kechum ne US gu President Donald Trump ne desei ra tew ra hangge kaneube ge point 20 pei gaibe ze kakpat ra hangge pehî pei gai lei ze kacheu de lei. Ceasefire tew ra hangge kaneube ge ze United States gu President Donald Trump ne sa ze Hamasme ne hostageme je nchat kak 72 lungge mpat kai ra lei ze acheu, zai Israelme ne penui gu sipaime je Gaza gene luton ra lei ze kacheu de lei. Aigene namai hebaikeu hezie 1 tingkum 2025 sum mai tingchua kedeirei nsa pauliabe ze loi gai ra de lei, pie gai zai ngking gai ni meline je to de lei, haimena je kelum.